Cherita nyelai tang amai nyadi. Ya, tabi bala peninga, selamat kitai betu baru ba channel YouTube aku Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Aku utai baru deka nusui siti cherita ke kala nyadi ngagai semua bala kita ke bisi begulai enggau aku ba ruai aku tu, Ruai Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Aku mega beri besai terima kasih ngagai semua bala kita ke udah subscribe nya tadi. Lalu ngagai bala kita ke bedau subscribe nya nadai salah kita bala menyadi, bala ibu, bala aya nekan butang subscribe nya ngambika kita tadi nemu ni maya aku ke bisi datai ngeluarka jerita ensera ba channel aku tu. Nyadi jerita kitai ke selitu dikirumka siku peninga kitai ke Madahka nama diri tadi Putera Ido. Nyadi Ido tu asal ari menua Kalimantan Indonesia ba Long Nawas. Ti kita kala agi menua Long Nawas dia ba menua Putera Ido tu. Nyadi iya bisi ngirumka siti jerita, jerita ke diberi iya nama ditu Beduan Indu Antu. Kati ku cerita tu bakih. Lagi kitai sama ninga. Au, aku ka macha cherita tu ke kitai ke dikirum siku peninga kitai tu. Nyadi baka tu jerita ke dikirum peninga kitai ke benama Putra Ido tu ari Long Nawas, Indonesia. Nyadi ku iya ditu bisi dah dua iku lelaki ke benama Iman enggau Kelana. Seduai tu serambau. Oh serambau umur. Udah bujang enda seduai tu. Umur seduai iya meh nya sama bela 20 taun. Udah bujang enda seduai iya. Nyadi Iman enggau Kelana tu ku jerita tatau seduai iya tu. Au tuyu. Ka mai bekachau ke utai orang. Enda ngira utai tanam orang sebelah kebun, utai tupi orang. Abis dikereja seduai iya. Ti bala jelu tadi baka manuk indah baka itit nya abis tangkap seduai iya ba dalam sangkar. Lalu taban seduai ke dalam kampung demparu dempa seduai iya. Baka nya mega baka sayur orang ke Betanam sebelah ba kebun nya tadi abis dikereja. Bala ubi abis dibabut seduai iya. Enda ngambi buah tang dibabut seduai iya aja. Kadang-kadang pisang orang meh nya abis ditebang seduai sepiak aja. Ba tatau enda seduai tu gila ke bekachau ke utai orang. Tang ti pengawa tadi seduai sigi enda enggau orang. Kaban dua iku tu tadi. Mina pengawa seduai iya lah bekachau ke utai ba kampung nya. Beduan orang sama kampung enggau seduai iya. Seduai iya ndai ngira sapa-sapa orang tuai nembiak sigi dikeduan seduai iya ti nyema seduai iya bisi peluang beduan orang nya. Ari nya tadi orang kampung irau amat ati ninggal rumah. Kelebih agi rumah ke. Bisi ngembuan sangkar manuk ba sebelah tisi rumah. Sida sigi nemu, nemu bala manuk sida tadi uhh dichuri seduai dua iku nya. Laban suah endar nyadi. Tang terus mengat seduai iya enda enchuri utai dalam rumah ku jerita baka duit orang enda seduai ngachau. Mina seduai ka ngachau utai sebelah kebun enggau utai tupi orang. Laban utai nya segera tau dempa seduai iya. Nyadi ti enchuri utai dalam rumah nya tadi nadai kala seduai ku jerita. Nyadi seduai tu nenggai bekereja Iman enggau kaban dia ke benama Kelana. Mina pengawa seduai iya besai sehari tadi au duduk sebelah tisi jalai ngemata ke orang ke bansa kiba kanan, orang ke nurun gawa meh nya orang pulai gawa meh nya. Tang seduai nadai ibuh ke orang ke nurun gawa tauka pulai gawa laban seduai empu nenda gawa. Mina aja lah bisi berunding seduai iya ka bekachau ke utai orang. Enti lebuh bala nembiak mit au beraban-raban pulai ari surau tadi ngaji meh nya au ngaji Al-Quran munyi ku orang. Anang arap orang nya tadi sigi deh kachau seduai iya. Au anang arap tau pulai nyamai. Sigi abis rari bala nembiak keduan seduai iya. Chara seduai ke beduan bala nembiak tadi ngaga diri nyadi antu puchung. Nyadi siku tadi tebalut ngena kain belachu putih. Baka puchung nya mah jengkak-jengkak. Lalu beduan bala nembiak ke pulai ngaji ari surau. Ni enda bala nembiak teberebas rari bisi terap-terap menya, bisi mensul pala menya. Au bisi pedis patung menya pulai ari surau rari ke dikeduan seduai nya. Bekenya meh pengawa seduai iya beduan ke orang. Bekenya mega enti nyema orang tadi bisi ngenan bubu, ngenan pukat sebelah sungai anang arap abis pukat ditaban seduai iya enggau ikan-ikan. Bubu bekenya dangkat seduai lalu bai abis. Nadai tinggal dia. Enti bubu tauka pukat bisi beli ikan. Lalu ikan nya mega demparu seduai dalam kampung. Kira ka jauh ari kampung sida iya nya. Lalu makai ikan nya meh seduai iya tunu kini kitai enda nemu. Baka ni seduai ke ngereja ikan nya tadi ke nempa seduai iya. Nyengka pia meh tunu tauka pansuh seduai ngena buluh. Jadi lemai siti ku jerita bisi indu siku mati. Nyadi indu nya umur ke nadai bisi 16 taun baru ke ngangkat dara meh ku mensia nya. Indu nya mati laban ke bisi penyakit ampus lalu enda alah deh perubat apai enggau indai iya. Nya ngujung ke nyawa iya lalu nadai. Oh mayuh orang datai ngesah penusah nya tadi lalu Iman enggau Kelana pan bisi mega. Datai enggau orang ngesah pengawa orang ke nadai nya. Seduai iya lebuh orang ke datai ba rumah orang ke tusah nya tadi, seduai ngaga diri ngambi ulih enggau orang kiruh nya dia, bekemas ke utai nya dia. Tang seduai enda bebendar. Mayuh agi seduai ke berandau duduk tadi ngemata orang bukai ke ngereja pengawa. Orang bukai sigi-sigi nemu, sigi nemu lah seduai baka nya. Ukai mina dia aja seduai ke ngaga ulah baka nya. Tembu orang ke bekemaska utai tadi, bala orang ke bisi nyediaka utai enda kena ngintu diri baka ai kopi dan semua orang perlu mai utai nya keluar. Meda utai nya datai magang baka kuih ai kopi nya mah seduai tadi beriku bakih tu tadi Iman enggau Kelana dah lalu nadai chamang-chamang seduai iku jerita lalu nuduk kediri ba utai ke denah ra dia kopi enggau kuih. Oh lalu ngambi ulih meh seduai tadi bempa utai nya dia di takah alah nyawa seduai iya. Orang semua bela perening pengan diri meda ulah seduai baka nya. Ka ngerara seduai baka ke nadai pending au ninga orang ke bisi ngerara seduai ari tisi. Nadai peduli ke orang ke bisi bejaku ke seduai iya. Ba kitai mensia nadai empedu malu baka nya ba iya enda pia iya bakih. Au nyadi meda seduai ke nya ngambi ulih makai dia tadi. Bisi sekeda ke laju agi tadi. Bisi ga ampit mimit. Ke ngena diri tadi tak berati ke seduai nya lalu enda bulih meh nya. Au enda makai kuih. Nyangka nya bisi bulih ai kupi mimit kini. Au enda patut ke seduai ngabis selabu. Seduai tubuh dua nya. Au udah seduai nya kenyang makai utai ba atas mija ke denah nya tadi. Nya baru seduai angkat. Angkat begadai-gadai, lalu lari ari mija nya nuduk kediri jauh ari orang ba tengah laman. Au, udah ngenat kerimpu ke kenyang, makai kuih enggau ai kupi ke dibantai ke orang nya tadi ba rumah orang ke nadai nya. Din meh seduai berandau. Lebuh sida ke berandau ba rumah orang ke mati tadi semua bela bisi dia magang sida sekampung. Dia ada siku, upai tu ada siku ke benama Palau, kira ke tua kampung meh tadi. Lalu bejaku enggau sida ke bisi datai dia. Jadi ku iya malam tu kitai sama bela enggau sida sebilik tu ngintu bangkai niang ke udah nadai nya. Laban siang hari pagi pegila kitai ka nganjung iya tumu. Pia jaku, jaku apai tuai tadi ke benama Palau. Madah ngagai sida ke bisi dia. Ninga jaku Petui Palau tadi ke bejaku munyi nya, orang ke dia tadi nadai bisi laban penemu iya nya bela nurut magang. Laban nya siti pengawa ke berat, ukai pengawa main-main. Kira ke beduruk meh sida tadi lebuh ke bisi penusah ba sesebuah rumah tadi ba kampung nya sida sigi bekenya. Sigi bela sama bela betulung pengan diri. Malam nya, ku jerita. Iman enggau Kelana. Nadai bisi ati runding enggau orang jaga dia. Seduai ka ninduk kediri ba rumah. Iman pan lalu bejaku Kelana iya. Nyadi baka tu bakih malam tu tuan ibu enggau orang jaga ditu. Tua pulai ngagai rumah kami. Dian tua tinduk. Nyadi siang hari pagila baru tua tumu enggau orang nganjung bangkai indu nya. Pia ku Iman bejaku enggau bakih iya Kelana. Nyadi bakih iya Kelana tadi nadai mayuh jaku. Udah seduai ke bejaku munyi nya. Iman belalu mai. Kelana nya mulai kediri ngagai rumah sida iya. Seduai belalu bejalai ngejar rumah orang ke nadai nya tadi. Nyadi orang sekampung tadi bedia meh. Au bela sama jaga dia. Eka ulih enggau jaga, enggau jaga meh nya. Tang semua sida ke jaga dia bela lelaki magang. Bala ke indu tadi bisi ga dia tang mayuh agi ke berintu ke bala anak ba rumah diri empu laban laki sida bisi nukar sida iya dia. Lalu bejalai meh seduai ku jerita mulai kediri ngagai rumah sida Iman. Kira ke enda jauh betul-betul enda seduai datai ba tanah kubur ke depansa jalai seduai nya ka pulai ngagai rumah sida Imran. Dia dah seduai tepeda ka indu siku ngena pakaian putih. Nyadi indu nya bejalai dulu ku jerita. Begadai-gadai gamal indu nya bejalai. Kira seduai iya tadi, indu nya tadi, orang pulai ari rumah orang ke tusah nya dulu ari seduai iya pulai. Nyangka ke pulai ngagai rumah iya. Enggai enggau orang jaga dia. Nadai meh seduai iya nyangka utai nama-nama. Sigi ngira indu nya tadi mensia. Meda indu nya bisi bejalai dulu ari seduai iya, limpas ari tanah kubur nya mimit. Dia da seduai lalu nguji ka beduan indu nya. Baka seduai ke ngaga pengawa ke udah. Ke beduan bala nembiak ke pulai ari surau ngaji nya tadi. Nyadi maya nya ku jerita ari terang endar oh laban bulan benung penama. Dia da Iman lalu bejaku enggau bakih Kelana. Dai bisi indu ba mua tu nya bejalai dulu. Aram tua beduan iya. Ngambi ikan sepi lagi. Peti iya nya lagi rari lagi. Enda bapai enda bindai iya takut. Pia da ku Iman alai bakih iya Kelana. Kelana deh mih jaku laban suah enggau bakih iya Imran tu ngereja pengawa mensia nya. Ka agi ba iya. Haa seduai pan sama bela bejalai gadai-gadai nitih indu nya tadi ari belakang. Haa kira ka sedepa Seduai ka datai ba tubuh indu ke benung bejalai tadi gadai-gadai ari dulu ari seduai iya. Dia deh Iman lalu bejaku enggau bakih iya kelana baru iya. Ka mai kelana nya negah indu nya ari belakang. Udah nya dia lah kelana lalu madah ke tunjuk jari tegi iti. Iya pa lalu ngitung tunjuk jari nya ku Jeta. Udah ka ngitung satu dua tiga nya tadi seduai pa semua bala nerengak indu nya. Tang utai ke nyelai nyadi lebuh seduai ka nerengak indu nya tadi, indu enda betuli ke seduai iya baka kena ninga majak bejalai dulu. Dia da Iman lalu nelai kelana iya. Dai, nama indu nya enda tekenyit deperak tua dah. Bengal indu tu kini. Pia ku Iman nelai kelana baru. Entah lah bakih. Nyangka kini. Uji ne nempap bau nya pia da ku kelana. Ngasuh Iman nya nempap bau indu nya tadi. Ninga kelana ke ngasuh iya nya tadi nempap bau indu nya tadi ke benung bejalai lubah-lubah nya. Iman lalu nempap bau indu nya ngena jari iya mua ari kiba. Udah jari Iman nya tadi ke terengkah ba bau indu nya tadi. Dia da indu tadi, ku jerita lalu malik ke belakang. Lebuh indu iya ke malik ke belakang dia dah kelana enggau Iman nya tadi. Ada tekenyit, ku jerita. Nama agi nya puchat kelat mua seduai iya. Meda indu tadi tak naka iya penyai gamal. Mata enda melut. Nyau mirah mata indu nya tepeda seduai iya. Au bisi taring lalu liur ari mulut indu nya nemu agi mentali ali. Lalu indu nya mega baka ke ka nerekam seduai iya. Meda gamal indu nya jai endar. Dia da kelana pelalu sempat iya bejaku enggau. Bakih bakih iya Iman. Apu bakih ukai mensia tu pia da ku. Kelana antu tu pia da ku. Kelana iya tadi. Ninga jaku kelana munyi nya, Iman pelalu mai kelana nya lari. Ngerari ke diri laban seduai sigi nemu nya ukai mensia. Nama agi indu nya tadi padan ketawa engkakah, ku jerita. Ninga indu nya majak engkakah ketawa seduai pun ngambi ulih rari. Lalu rari penepat inat nuju rumah orang ke rabat nya tadi. Indu nya, ku jerita indu antu nya, nya majak ngagai seduai iya. Seduai ngambi ulih nya abis ni ke terap meh seduai tadi. Au tajung ke dikena seduai nya abis merurut. Au nasib bisi kena taju dalam. Pia narit tajung pia rari. Ni ke minta enti pangan diri. Laban jalai ke manah, laban jalai besai. Jalai tengah uhh bala kerita nya bala motosikal enda sigi jalai besai nyadi pendam kubur nya tadi sepiak jalai besai ke alai seduai ke meda indu nya tadi. Nyadi nyamai enda seduai ke rari tadi nadai nengah babas. Oh enda lama seduai ke rari tadi kira ke nya enda jauh ari rumah orang nya tadi. Dia da seduai deh ninga indu nya agi ngagai seduai iya. Tang seduai agi mejak takut. Seduai perlu belanda ngambi ulih ngagai rumah orang ke rabat nya tadi. Datai seduai din nama agi seduai perlu betempuh ke orang ke benung baka dugau. Au berandau ba rumah orang nya. Dia ada orang ke bisi duduk berandau dia. Ngintu orang ke mati malam nya. Nyau iran ati meda ulah seduai baka nya. Mua seduai nyau puchat. Au. Bala tajung seduai abih merurut. Ndai pia da ku orang. Au, nanya seduai iya. Ndai nama kebuah seduai baka tu dah. Nama tadi kerari seduai dah pia ku sekeda orang nya dia. Tak seduai lalu nak nyaut. Enda bemunyi. Lalu dudung ketut ba tisi dinding, tisi dinding rumah orang nya tadi. Udah nya baru pai tuai siku ti kira ka tua kampung seduai iya nya ke benama Palau tadi lalu bejaku enggau seduai iya nanya seduai iya. Dai Igat nama utai da kerari seduai baka kerari ka antu. Pia da ku pai tuai nya nanya. Iman enggau Kelana. Aa udah nya nya baru Kelana nyaut. Bisi rari ke menduai tu rari. Bisi utai ke ke rari. Rari ke indu antu ngagai ke menduai. Ba kubur kitai tadi. Dia ke menduai tepeda ke indu antu nya. Keduan ke menduai udah keduan tadi nemu nya ukai mensia nemu nya antu. Lalu ngagai ke menduai nasit ne datai ditu ngagai ke menduai. Pia da ku Imran madah ngagai apai tuai ke benama Palau nya. Nya lah seduai ka enda bekachau ke orang. Kelalu tatau. Nya meh utai ke ungkup ulih seduai. Ngarap ke seduai udah tu ila badu agi ngereja ke utai ke baka nya. Bekereja ke utai orang, ngachau utai orang, beduan orang malam hari. Nya kira ke utai ngajar seduai nya. Ti seduai enda berubah, dudi hari ila tusah seduai. Pia da ku Petuai ku nama Palau bejaku enggau. Iman enggau Kelana. Iman enggau Kelana enda munyi ke engketut. Ngeretut besi dinding nya da, agi takut seduai iya. Dia da seduai iya bisi ninga orang ke betelai-telai enggau pengan diri. Nya asai seduai. Pia ka jaku orang ke betelai tadi. Selalu ka lah ngachau orang. Nasib seduai enda mati dempa antu nya. Pia ku sekeda jaku orang dia. Jaku buka antu nya sigi ku pajuh seduai nya ngambi kena ngachau kitai tu agi. Pia da ku bala orang ke bejaku betelai enggau pangan diri ke bisi sama ngulu uhh penusah malam nya dia ba rumah orang nya. Malu endar ku jerita Iman enggau kaban ke benama Kelana nya. Ninga jaku orang ke madah seduai nya tadi kelu tatau, kelu jai ka enda beduan orang. Aa pagi hari siti sida sekampung tadi sama bela nganjur bangkai indu nya tadi ke pendam. Udah kemas pengawa ngubur sida sama mula mulai kediri ngagai rumah diri empu. Bepun ari nya. Iman enggau Kelana nya. Enda agi seduai enda agi ka ngachau orang. Kira ke nyau ngampun diri meh seduai nya tadi au. Nyeda berani agi laban udah ke tegagai indu antu lebuh seduai ke ka mulai diri ngagai rumah sida. Iman. Malam orang ke ngintu orang mati malam nya. Begenya mega orang kampung tadi nyi nadai berasai irau ati ninggal utai sebelah rumah. Au bala manuk kebun. Seduai nadai ngachau utai nya agi. Seduai iya mega ku cherita nya rajin ngereja pengawa. Au kelebih agi seduai bekuli ngiga belanja. Lalu nadai agi meh seduai tadi ngereja pengawa utai ke enda menuku ke selalu tatau bekachau ke sida sekampung nya tadi. Ya nyadi tembu. Jerita siti tu ke dikira bakih kitai Putera Ido ari Kalimantan Indonesia ari menua Long Nawang Indonesia din. Aku sekali agi meri besai terima kasih ngagai nuan menyadi ke udah bekunsi ke jerita tu enggau aku lalu bisi dikeluarka aku ba channel aku tu lalu bisi kena merindang ba kitai ke bisi ngelawa Channel aku tu ke sekali tu. Au enggau tu nganti kitai ketemu baru. Aku meri besai terima kasih ngagai semua bala kita ke semampai nyukung sepai support channel aku. Aku meri besai terima kasih mayuh-mayuh. Nganti kitai ke betemu baru enggau cerita bukai enggau ensera bukai. Enggau tu aku madah kediri mupuk dulu au.